Tadig eiz brech. Bez eus tud da labour dreist egiz ur marzot, bez eus tud da rastel mouniz. Tad perik a oa deus ar wenze, un den a laboure noz a dei, o pellgomz da bep lec'h ebet, evit gwerza bep seurtraoù. Perik n'en doa ket komprenet da betra zerviche an traoze, met ez eo ar vu evitan. Pa oa un dra bennak a blije deon, evez e prenet buan a walc'h. Staliet brao eo a ti Perik, e kreisker ur ger vras, hag alies dre ar prenestr e zeleouz ar stred e lec'h ne oa met o toioù du akouste kerru stalioù chekacheur. Un den pinvidig mour neus e oa e dad, o chom barz un ti bras, ur bureau bras. Ken bras am a hel e Perik treuzi anezho gant e rollers neve, met ne reize met pa oa e dad e goveaji. Peptra a lufre, an armili e koad prizius, an dol e gwer, net a propik e oa peptra, met hir e oa an amzer me mestra evit ar potrik eizvloa barz un ti ken bras evit daouzen eb ken. Un devezh oa deuet Perik warzu bureau e dad, da zellet dret doul an nor. A petra velaze, un tad. Un tad ne oa ket mu e dad, met un tad eizbrech. Ur vrech war an urzhiater bras, ur vrech all war ar smartphone, ur vrech all war un iPhone, ur vrech all e kichen un iBook, ur vrech all war ur MacBook, ur vrech all bar chakot evit kemer an telefon bihan, un tad eizbrech en oa. Un tad gant diouvrech evit prenañ, gourc'hemen, gwerza, met ne oa ket kemeret alies etre an diouvrechman. Perik oa souezhet da velet ken buan e c'heledad cheñch benvek, ober meur a dra war un dro, bout fachet gant un den hag o c'hoarzi ar venut un warlec'h gant un den all. Un devezh e oa Perik e kichen an nor, e dad ar lavaras dean. Perik, deus tri, da zeiz a bloaz vo bremaik, ur pot bras out bremañ. Naoula, petra po evit da zeiz a bloaz? Perik en oa kazimant tout, gant un tad pinvidik, en oa kemen en oa c'hoant. Ne gave ket re ar pezh ar vanket dean. Met a dol trum e oa deud ur menos dean. A Perik, o vos c'hoarzhin, o zellet ouz ur bern follennoù gwen war bureau bras e dad. Ul lapous paper meus ran kaout tad. Eston e oa e dad a diouzhtu, un tad eizbrech e oa, diouzhtu en emlak war an urzhiater, an tableten vihan, an iPod, an iPhone, ar smartphone. A per a gleve. Makoto, kai tak tak, origami. Tad Perik a ouie kazimant an ol yezou a oa erbet. Tri devezh warlec'h e oa e ruet en ti ur voestad gwen. Selta, potr, petra zo barz ar voest. Ul lapous paper.